To, że my opuszczamy Boga, nie oznacza, że On nas opuszcza. Trzymam się tej myśli jak najmocniejszej poręczy. Wyznaję, że nieraz opuszczałem Boga, że wybierałem drogę bez wysiłku i trudu, jakbym miał prawo decydować o tym, co ma się wydarzyć i przynosić szczęście. Patrzyłem na samego siebie z miłością, bo kogo kochać najpierw, jak nie własne serce? Dzisiaj wiem, że to była pułapka, w którą wpadłem z pychy i z zazdrości. Ale moje grzechy, zamiast mnie od Boga oddzielać, zbliżyły mnie do Jego miłosiernych dłoni. Im więcej słabości przecież, tym łaska w ocean wzbiera, napisał święty Paweł. I ja mu wierzę, jak wierzę wszystkim, których Duch zabrał do trzeciego nieba.